school. He said, I know, but 1:34 is my prayer time. He pulls the truck over. I'm mad because I'm late for my meeting. He goes to the back of the truck, pops open the truck and takes out his prayer mat. Rolls out. Pendeta Amerika ini menggampar jeger pendeta Gilbert yang mengolok-olok umat Islam sholat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan Kang Zen di Indonesiana Radio. Para sobat, pendeta Amerika Serikat ini sangat kagum atas kedisiplinan umat Islam. Bayangkan para sobat, sang pendeta sedang naik truk dari sopir muslim itu ke suatu tujuan yang amat sangat penting. Tapi di tengah jalan, karena sholat duhur sudah tiba, maka sang sopir menepikan truknya dan menggelar sajadah di trotoar New York. Di mana? Di trotoar New York. Untuk melaksanakan sholat duhur. Tak peduli dengan penumpangnya, yang kebetulan seorang pendeta yang dikejar-kejar waktu. Dan pendeta ini begitu kagumnya. Bahkan dia mengatakan, kita nggak boleh kalah dengan ibadah umat Islam. Lain pendeta Amerika, lain pendeta Gilbert yang menunjukkan kebodohannya. Bagaimana nggak bodoh, son? Lawang umat Islam sholat 5 waktu kok dihubungkan, hahaha, itu kan bayaran cuma 2,5%. Kalau 2,5% jungkir balik, kalau Kristen 10% cuma tepuk-tepuk dan jingkrak-jingkrak saja. Betapa bodohnya kamu, Gilbert. To the back of the truck, pops open the truck and takes out his prayer mat, rolls out his prayer mat on the sidewalk of New York, and said, if that Muslim man can pray in the street, I ain't gonna let no Muslim outpray me. Every time I think of the goodness of Jesus, Pendeta Amerika Serikat ini kagum terhadap kedisiplinan umat Islam dalam beribadah. Sekaligus sakit hati. Dia mengatakan, kalau muslim bisa sholat di jalan, menggelar sajadah di trotoar New York, mengapa orang-orang Kristen tak bisa melebihi itu dalam beribadah? Ini berbanding terbalik dengan pendeta Gilbert. Pendeta Amerika kagum, bahkan tak sedikit pun mengolok-olok umat Islam sholat. Justru sakit hati, mengapa umat Islam bisa disiplin begitu terhadap Tuhannya, dan orang Kristen yang ibadahnya cuma 1 minggu 1 kali, tapi gereja relatif sepi. Dan pendeta bertekad akan mengalahkan cara ibadah umat Islam. Mungkinkah, Dad? Ya jelas nggak mungkin. Ke gereja aja 1 minggu 1 kali, itu pun jingkrak-jingkrak, tepuk-tepuk, dan nyanyi-nyanyi. Mana kekusukanmu, wahai pendeta Gilbert pula, dalam menghadap Tuhanmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Dalam sebuah acara keagamaan Katolik yang digelar di Gereja Baptis Misionaris New Birth, Amerika Serikat, seorang pastor bernama Dr. Jamal Bryant dalam khotbah di hadapan jemaatnya bercerita bahwa suatu hari dia pergi menghadiri rapat penting dengan menumpangi sebuah truk, dan ternyata sopir truk tersebut adalah seorang muslim. Di tengah perjalanan menuju tempat tujuan, sopir truk tersebut tiba-tiba menepikan mobilnya di jalanan kota New York karena waktu sholat zuhur telah tiba. Sontak hal tersebut membuat sang pastor merasa kesal, karena tidak hanya akan datang terlambat, dia juga kesal karena melihat seorang muslim begitu taat menjalankan kewajiban kepada Tuhannya.
Jika suatu ibadah adalah perintah Allah Sang Pencipta kepada umatnya, maka ibadah tersebut akan sangat ringan dilakukan oleh penganutnya. Sebagaimana kita umat Islam sholat adalah hal yang biasa, tidak memberatkan, sebagaimana Pendeta Gilbert mengatakan, lihat tuh, bayarnya 2,5%, maka harus tekuk-tekuk kaki, harus rukuk, sujud. Bayangkan, nggak ada hubungannya, Dad. Nggak ada hubungannya dengan zakat 2,5%. Dan yang aneh adalah, bukankah orang Kristen mengimani Yesus, bahkan menuhankan Yesus, sementara Yesus itu berdoa kepada Allah, Yesus itu sujud, Yesus itu berwudu, dan tak ada Kristen yang mengikuti cara ibadah Yesus. Justru umat Islam lah yang mengikuti cara ibadah Yesus, karena itu perintah Allah melalui Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Just a one-day turnaround trip. Find the SUV that's going to drive me into Manhattan, and get in the car. And he's driving me to the meeting. I said, man, you got to hurry up. I'm late for my meeting. And he's one of them talkative drivers. I forgot to press no talking in the request. And we're driving to our meeting, and he keeps talking to me. Says, sir, I'm so proud. I got a daughter that go to Columbia University. I said, oh man, that's great. Keep driving. He said, man, I'm so proud. I got a son in medical school. I said, oh, that's wonderful. He said, I only been here a couple of years. I said, oh, welcome. Glad you made it. He said, when I came here, I didn't have nothing. I said, that's awesome. He said, this is my 5th truck. I said, oh, your 5th truck. That's great. He said, what time is it? I said, it's 1:28. We're 28 minutes late for my meeting. He says, oh, I'm so sorry. I got to pull over. I said, what? No. I said I was happy your daughter's in school. I'm glad your son in medical school. He said, I know, but 1:34 is my prayer time. He pulls the truck over. I'm mad because I'm late for my meeting. He goes to the back of the truck, pops open the truck, and takes out his prayer mat. Rolls out his prayer mat on the sidewalk of New York. I got an attitude, because I got a meeting I got to go to. I got some important people I got to see. I got some business I got to take care of. And God arrested me in that truck and said, if that Muslim man can pray in the street, what you gonna do for what I did for you? I don't know where y'all are, but I ain't gonna let no Muslim outpray me. Every time I think of the goodness of Jesus at all. Jamal yang merasa iri dengan bagaimana semangat Muslim dalam beribadah, kemudian menyuruh kepada para jemaatnya agar memperbanyak doa, khususnya untuk keberlangsungan bangsa dan negara mereka. The church has become anemic and frail and impotent. Is that we sing together, we shout together, we dance together, but we do not pray together. And I am believing that when the people of God go back to prayer, nations will come back into alignment with the will of God. I need you to open up your mouth. I'm telling you right now,
We get ready to pray for this nation. We get ready to pray for this state. We get ready to pray for this judicial system. Would you lift up that hand and open up your mouth and pray? Pray like you know how to do. Pray like you were raised to do. Those of you that are watching online, I need you to lift up your voice. Keinginan pendeta Amerika agar jemaatnya beribadah melebihi, jangan sampai kalah dengan ibadahnya Muslim, mustahil untuk bisa dilakukan. Ya bagaimana mungkin, Dad? Ibadah seminggu hanya 1 kali, itu pun yang hadir sangat sedikit sekali, kecuali acara-acara besar seperti ini. Ya, kita sama-sama tahu, gereja-gereja Amerika Serikat banyak yang dijual karena tak mampu lagi membayar operasional gereja. Karena kebaktiannya sangat sedikit, sangat sepi, sehingga perpuluhannya tak banyak. Dan akhirnya banyak gereja yang bangkrut. Bagaimana pendapat para sobat? Silahkan tulis di kolom komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.